Kardom, aphrangsi Karbi Anglong arat aphan neli kardom pajir-iklo. Neli kaningje damji alam lapu helo, BJP atum rat aphan karjuje, rat aphan patta en-e pin pen klem chaichai, labangso ale pini arni alangtum therak meme. Kedamtang arni Borjan constituency along solar project, labangso a-solar project BJP atum kebi bor-idetji aphan alanglitum joijoi pen kam klemlo, kam klemlo, labangso a-solar project along ASEAN Development Bank latum pensi loan enlo. Setame laso loan abang APHLC lapen penang an asong atum chelangsi cancel phitlo lapen cancel detlo. Lapen labangso solar project along kebiji aphan temporary non ako habit haram kepapanji aphan ASEAN Development Bank atum pen advance kipi, council atum aphan mate BJP atum aphan advance kipi atangka dolo. Labangso atangka lalo ke 4 crore 65 lakhs 93,100 rupees. Labangso atangka ASEAN Development Bank pen advance pilo. Setame non abang ke labangso a-loan cancel det ajoine, non abang ke la advance kipi atangka setame la ASEAN Development Bank atum pen Autonomous Council along preng kachehanglok non alam ke. Setame labangso amen, labangso pilo apreng abang alangtum chipi mo avedet. Chipi mo avedet apotsi along kaprek si ako latum Ambani Adani aphansi ako kipi thuji pu alam. Isi abang ke therak memelo ya, non along mass joining aphan alakh alakh, akror akror atangka la BJP atum khorchalo setame halapu ASEAN Development Bank atum abang aphan alangtum preng chipi mo avedet. Lalo ya. Lasi alangtum kopi apotsi lason nangplangdetlo pulote rat atum aphan apatta en-e pin, arjuje pin pen alangtum klem chaichai. Netum jakong do, netumsi kehai, netumsi ne-un, netum alam nang arju nangji pu alangtum inut banghini kematha vongvong pen ajoine masi pini alangtum abang preng chingthang tang. Penang an atum kepamanghu dolo je, loan cancel tangpet le konatlo preng dolang, dolang. Setame laso loan ke-enji bom ahut alangtum ASEAN Development Bank atum pen halatum along isi advance ke-en pu jat do, advance ke-en, labangso advance ke-en atangka non ako rong mane la habit haram kepapanji aphan advance ke-en labangso atangka si non along kachehang. Lasi therak memelo je BJP atum ke. Athema isi ta longle kachojor, isi ta longle kachojor. Longle kejor pen loksi latum abang ke development klemji. Athe kopilo rong along development keklem ke alangtum longle jorvek nangji ma. Jor ta nangnelo. Corruption le klemkle pulote dak longle jorje det ta klem-i-unlo development ta. Lapen BJP atum ta aphan atum chipinda kathai ave. Isi bak a-power ta vanve Karbi Anglong aphan. BJP atum isi bak a-power jangling chujeng athek ta vanve Karbi Anglong aphan ke. 30 department SDC ahut, lapen ke MOS, MOU, lapen ke UPDS, lapen ke KNLF ahut, lapen non ke non MOU sign sulo, lapen ke pilo ho, song throk atum, lahai atangka pen alangtum kam klem. Isi hini ke. Setame kopi apotlo alangtum ke Karbi akhei aphan pachetong un-edet ke. Pi apotlo development klem un-edet ke. Keche kebe atum thakdak apotlo. Keche kebe atum ke Karbi Anglong aphan ke autonomous state nangkachesong nangdunde. Karbi Anglong pine power nangji puta kachesong dak atum ke kengkam nangchejordunde. Karbi Anglong development keklemji klem-inon. Aling klemji klem-inon ta kachesong kethi kejang ke Karbi atum. Non la MOS, MOU kache-sign la ta Karbi akhei atum song along kedo ko-an ne avi athik kebunang. Apran kedam nang, alangtum atangka. SDC akai ahut ta ko-an ne Karbi atum. kache-boycott, labangke kachethu chephat ta dolo. Halaso ahut a-power vanpo lata. Ta bang akhei nang dak ke nangthi ta nangthi, nangjang nangjang nangde, itum kachesong along ke akeng. Alanglitum aphan ke, alanglitum ta amethang a-district dolo, amethang a-state dolo. Hadak pachedam nang, hadak pacheklem nang, hadak pachecho nang. Kelang selet lagi pu kailo. Kelang selet lagi ningje kailo. Bang ta amethang a-district dolo, amethang a-state dolo apotsi hadak bang chedo nang, hadak bang pachedam nang. Si itum ta amethang a-district lo apotsi dak ke itum Karbi lapen tribal atum dele do nang pusi APHLC atum ke hangkonglo. Moran lapen Matak along le ho bang ke state lo, pilo council, autonomous council longlok pen ningkan 70 ni an avelang ya ta yo. Law bang akhei nang kethek sar ajoine lo. Hatum lo halatum ta Sixth Schedule under si kedolo. Sitame alangtum ke jo. Hala Marak Autonomous Council along abangke keche kebe te mang hadak abangke election jok longlo. Bang Assam kebedet along cheperai-etlo bangso alam. Setame pini arni itum Karbi akhei atum ya Karbi Anglong arta, Karbi Anglong district kelong pen pini arni ningkan 92 chepar-etlo. Seta pini arni anta itum abangke dak separate voter list selam thekthelang. Aphong aphong achesonglo. Pela Moran lapen Matak along ke jo, hala hadak abangke autonomous, hala dak abangke autonomous council hadak ta isivet lo power ta. Itum dak Karbi Anglong Autonomous Council lo, hadak ta, pela Marak Autonomous Council lo, halatum ta. Halatum Sixth Schedule under lo, itum ilitum Sixth Schedule under lo. Itum bang kechesong sepin pen ta jo bang keche kebethom voter list ingthan laplo. Keche kebethom vote jok longle pu ningje-etlo, Assam kebedet cheparai-etlo. Setame kopi pulo pulote bang kethek sar pulo. Lasi dak Karbi Anglong along ta CEM EM to aning hang ko dalang klem un ke. Che ili chesong tha nangnelo lahai ke. Chesong jok plot nangji pulo. Seta nangke ko-an ni kachesong, ko-an ni kachesong tame Karbi Anglong Autonomous Council nang arjupipe. Klemkle. Tangte labangso party hai itum me-o pu nanglang. Ipok ajoine aphansi kehingno a-party aphan ta keme ketheklong ke, lake imethang akhei kachepavir aphan chot le ningje damdet ta hingno nelo. Ipok ajoine ke, ipok ajoine, ihem iri, de ilongle phelang ajoine ke. Mo ilongle phelang, i tangka mahala chibi-o tame mo ikhei virdet. Mo ke CEM EM na Karbi atum manu edet pute halaso ahut itum kopilo. Ilitum do thai detji. Bang nangchenek detji. Bang nangsak detji. Bang akengpak aber do nangkokji. Lasi la bang akengpak kedo long, kedo nangdetji aphan, bang nangpachenek longdetji aphan, emethang a-rights lapen emethang ajakong itum charjak nangpo. Nangli 50 BJP along photo chikupun tame, batai ingkoi photo chikupun tame. Setame na aphrangsi nangmethang akhei ho chuma hadak tha. BJP itum kachari mesen bosonte pini ta neta BJP si dunjuipo. Komane BJP si dunjuipo. APHLC mehang thek, APHLC ta mehang thekthedetpo. Setame BJP itum kachari hingno dak po ya, nisi APHLC mehang thek nangkok. APHLC abangke netum ke emethang ehem iri kachelangji aphan kali. Emethang akhei kacheraikomji aphan. Lasi separate voter list selam nangji pu. 24 plus kecheng pen kachesong ahut le selamdet asonte pini arni APHLC pu amahang nangthekthedetji pulo. Tapi pini APHLC amahang nangthek nangkok ke. Council kachari atum aphan choningri bom, chesong bom setame klemkledet. Laso ajoine si APHLC amahang nangthek nangkoklo. Non ke BJP atum ke ihi longle jor chot, ihi longle jor chot, give and take policy along pi aphan pidam chot, ihi pu nane jangthu kiphur aphan pidam chot, ihi lapu ai, pila inchi ni phur aphan pidun chot, ihi pu solar project aphan longle pidun chot, amatsi Karbi Anglong thek apot ke thek apot ke. Non nephrangsi monit nangkechan lang. Non ke itum Karbi Anglong along imethang atum kedo adim adang thu tahai. Mo ke inglong kangchon kangchon nang ta. Ha inglong ekpi Singhason anglong ata building bache pachar ingthepji. Mo kai ke Nagaland along koson ma lang. Nagaland along ta inglong kangchon ta hem kin nanglelo non ke. Pi pulo pulote hadak tam amonit aphai nang-ong pulo non ke. Lason thaksi itum Karbi atum ta, Karbi akhei ta, Aphai nang-ong pulote mo dak along ta hem chichi baji ho. Tovar thek asap sap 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 baji. Mo inglong kangchon along ta hem chikim nang lapi atum ta. Jo. Lasi lahai lason apor nanglele ako ilitum keche kebe akhei me chipijok nangpo. Keche kebe akhei me chipijok det aphi lo pulote nangli BJP dun ta chok, Congress dun ta chok, kecholong aling dun non, thang problem lo lata. Kadang emethang akhei aphan cheraikom ke tik ke ilitum kejok van ave. Bang chenek bomji. Non la-angot kedamtang ahut Mona Chauhan aphan computer punishment pithekthedetlo, arrest thekthedetlo, ne thekthedetlo. Ajoine komatne a-Muslim ta ako nangkomtelo Karbi akhei aphan. Jo, angrop palongpop pulo Karbi atum abang ke. Bang akhei aphan angrop palongpop pulo. Lasi la BJP atum keja party hadi, laphan itum Karbi Anglong ta reject je tik ke itum emethang akhei cheraikom thekthelo. Nangli vote helo, nangli jakong lo, neli vote helo, neli jakong lo, nangli neli vote helo, itum Karbi Anglong jakong. Nangli vote kejok aphansi Karbi Anglong cheraikom unji, neli vote kejok kepahai aphansi Karbi Anglong cheraikom unji. Jonghe party la seng, jonghe party la nangseng, nane organization la nangseng setame Karbi akhei hanghe pejok si un-e. Athema political power ave. Political power ave tik ke Karbi akhei aphan chipajok si un-e. Non ko-an organization do alo yo, song pharo sose. Setame Karbi akhei aphan pajok un ma un-e. Lasi CM, EM atum pen emethang akhei aphan pajokji aphan aning hang nangji. CM, EM atum si autonomous state kehang ta aning hang nangji. CM, EM atum si keche kebe atum aphan voter list abang kangthan ta aning hang nangji. CM, EM atum si PGR, VGR along le pen eviction ji aphan ta aning hang nangji. La-an lo pulote itum rat atum ke chesong si jokpo. Lasi non ke PGR, VGR eviction ji aning kehang, lapen ke keche kebe aphan voter list kemang kangthan ji aning kehang a-party ke APHLC J I Kathar nangkejapon a-party an vet. J I Kathar ke nangkejapon a-party alangli ke kesar kekri apor hem dojoi seta choklo setame Karbi akhei aphan kanghon pen kangjinso kethe-o ajoine si pini arni, pini arni alangli kesaru apor setame alangli dode sangse inglong arlok khei apharman kethan, pene kethan kebung emethang rights ajakong kosonsi kelongji ma pu kethan kebung alang akam si keklem. Lasi phurkimo keme pachibi kangji aning kehang ahut itum ta emethang akhei kejokji aphan mathadun ra J I Kathar aphan pehai na. Karbi akhei aphan kejok kepajok kangji aphan Semson Sing Ingti ason, Mahatma Gandhi ason alangli ta phurkimo keme kevanji aphan aning kehang abangphu aphan le ilitum pehai na. Lasi neli kadokave Karbi Anglong arat aphan ta chiningrilo. Nangli botai kep le BJP ala photo chikudun tame nangli vote abangke khei aphan chematha nangji. Botai ingkoi le nangli BJP along photo chikudun tame nangli vote abangke khei aphan chematha nangji. Ningkan krethrok chari-et BJP atum ningkan krethrok chari-et aphi CEM Tuliram Ronghang alangli EM, CEM chodet aphi anta pini arni Karbi akhei, Karbi Anglong pela autonomous state lapen ke Sixth Schedule kepangtangji aphan kam klem pepinlang pulote konatsi non ke-un, ke-unlang. Ko-an a-percent non ke-un, avepinlang, 0% pini arni anta. Slogan lang non nangtum, no autonomous, no rest pu avelo atumlo. Bharat Mata Ki Jai, mane Durga pehai na. Laso slogan to alangtum abangke. Hemprek, Hemprek aphan aning hang pusonte, no autonomous state, no rest pu lata hang ta chok. Tame latum komantulo BJP atum laso slogan kehangji ke KSA program ahut lapen ke 15 August ahut, halaso ahut apor baji. Latum kehangji ke. Bad baki kehangji. Lasi BJP atum ke Hemprek hanghe, rat aphan abangke alanglitum ke kehang nangji, kevan nangji atumlo, kepi nangji atumlo, tame alangtum ke kaprek Jem Hanse aphansi kachotoi thu, Hemprek kevangji aphan. Bidi langno an BJP atum klemlo. Klemlo. ASDC aphan ta namdetsi APHLC pangtonlo, ASDC ikukdak. Jem Hanse aphan ako APHLC amen thot pa-ensi, APHLC pasenglo, lata songthom kukdak. Upai kavelo kadi, non abangke pukailo kamarli. Mass joining, poisa abangke namakam lapai klem nang. Hadak bang pho nangjoinlo pote bang 1000 pote tok nang, social media along sonsi tok kanon ta. Bang 10 nangjoinlo pote bang 2000 pote tok nang. Rat atum abangke, laso atomon, rat along ponpo, anke rat atum aning parung ra nangpajoin dun nang. Laso akam si alangtum keklem. Lasi non alanglitum labangso atomon kepajap ahut rat atum abang chinithudet. Rat atum chinithudetlo. Je latum ke ini non ako phanchot. Aphrang phrang ta election apor ho pharo pho pen nangnampo latum nyamelo, bad baki thangta lo. Lasi latum aphan abangke batai 10 kali batai 20 ta chikup dunpo ta vote jokji pu saidelo namake. Rong arat asarpimar atum ta. Lasi hedi khei aphan kachinghon a-ok avi kedo ke keduk atum lapen ke thenghan chuar atum si khei aphan kachinghon pekchot. Middle class lapen ke hedi, keplang atum khei aphan ke kachinghon atum kom-o atum abangke. Non la APHLC nangkehai ta lapu helo. Number one, Nilip constituency. Hadak pen nanghaicheng. Mo lang-o nangtum. Kedamtang MP election ahut APHLC atum vote kelong 9575. 9575, lapen BJP atum nangkelong do 3435 dak. Netum BJP atum aphan kidit loksi 6550 bak doji. BJP aphan vote kele. Jo lapuson. Athe Nilip arat atum khei aphan kachinghon do. Lapen ke huladak nelitum Nilip along ke, nelitum Nilip along ke keduk kelak arat saide, amatsi khei aphan kachinghon abangke thepikpik. Hadak abangke. Lasi la BJP chol, BJP chainong chonghu party aphan ke itum Karbi Anglong kikphit nangpo, non MLA election pen abangke, lapen MAC election pen abangke council ilitum Karbi akhei lapen tribal akhei atumsi cherai thip nangpo. La BJP, Bongo Sena, RSS lapen ke hala keche kebe a-party hangke plung phit nangpo. La-ansi neli lam ingtonkoklo, kardom.